Tab sis qhov ntawm no kuv ho yuav muab ua ib qho pab xav kam ne, xws li peb cov tub uas tseem hluas hluas ho mus kheej lawv tej qub poj niam qub poj nrauj ne, los yog kheej lawv tej qub neej, qub poj ntsuam ne, thiab pab xav kam rau peb cov ntxhais uas tseem hluas hluas ne ho mus yuav tej txiv yawg nrauj yawg ntsuag ne, mus kheej lawv tej qub neej ne, sawv daws ib qho kev kawm. Peb mus yuav ib tug thaub laus uas laus li peb txiv, los yog ib tug yawg nrauj yawg ntsuag, los yog ib tug txiv uas nws dab tuag, khoo vam kev cia siab ntawm peb. Tsis yog peb nyiam ib puas xoom pua peb yuav na, peb nyiam 50, tab sis 50 yog npuaj rau txoj kev hlub, npuaj rau nyiaj. Peb yuav ib tug txiv thaub laus peb vam thiab cia siab tias nws muaj nyiaj muaj lub neej lawm, peb mus txog peb tsis txog zog khwv lawm, peb twb muaj lawm no los mas. Thiab tsis tag li ntawd nws laus nws dab tuag thiab ces nws yuav tham tsis tau hluas nkauj lawm ces nws sau siab zog hlub yus ces peb qab siab ua neeg lawm. Thwj toob peb poj niam na, peb mus yuav tau ib tug txiv zoo no yog sau siab zog hlub peb tsawg tus tshaj plaws thiaj yuav fav siab dua li yeej mus nyob tuag nthi, mus nrog tus thaub laus nyob, mus yuav tus txiv xim ob qhab ntawd mus ua lub me neej tuag nthi ceb muag zees ntawd na peb poj niam na. Tab sis txiv neej ne, cov uas lawv ho yuav cov poj niam uas laus ne, lawv muaj khoo vam kev cia siab dab tsi? Tib thaj xwb, nyiaj nkaus nkaus xwb, kev hlub tsis muaj na. Lawv yuav nej vim nej muaj nyiaj, nej siab zoo, nej yuav pab tau lawv, nej yuav rub tau lawv tes, pab tau lawv niam lawv txiv, nej muaj lub siab zoo, nej yuav txhawb tau lawv, lawv yuav nej xwb. Nej txoj kev hlub tsis muaj nuj nqis dab tsi na. Lawv yuav nej ib hnub twg, nej nim no cob qhia lawv txawj lawv ntse, nej chiv peev lawv keej lawv ej, lawv tham hluas nkauj qhaj tuam, lawv yuav niam yau qhaj tuam, 99 xoom pua yog cov zoo no. Tsawg tus tshaj plaws uas thiaj yuav hlub thiab nrog nej nyob thun. Hais kiag tias tsis tham hluas nkauj tsis yuav niam yau tsawg tus muaj thiab tab sis tsawg, es koj puas yog tus zoo ntawd? Ces ua ntej yuav yuav tau xav zoo zoo na cov me tub me nyuam, tsis zoo ua si na, qhia rau nej na. Peb yuav ib tug txiv thaub laus siab phem, peb yuav ib tug hluas siab phem, peb xum yuav tus hluas. Tus hluas siab phem tsis tub qaug peb vim koj thiab kuv wb hluas ib yam. Koj thiab kuv wb yog tsis yog mws neej los wb yog xov ib yam. Tab sis koj yuav ib tug hluas siab phem, ib tug laus siab phem, koj yuav tus laus xiam piam. Peb yuav no peb twb xav kom hlub peb, laus lawm txawm hais tias tsis zoo nraug rau peb, tsis zoo nkauj rau peb los peb yuav koj lub siab zoo, tab sis no koj tseem lim hiam thiab. Ces muab hais kiag hais tias tsis muaj qhov dab tsi zoo rau peb li na, peb qaug zog tu siab tag nrho txhua yam, kom nej nkag siab. Nyiaj xav tau rau rau siab khwv, tsis txhob mus ntshaw luag teej luag tug, pom luag muaj laus lawm los yuav yuav. Kuv hais rau nej tias tu siab ib hnub na, nej mag tus txiv tub hluas los yog hluas nkauj ntaus ib lam hwj, los yog ob ncaws taw peb ncaws taw, twb tsis tu siab npaum li ib tug poj nrauj los yog ib tug yawg nrauj yawg ntsuag uas lawv cem nej na. Piv txwv lawv cem nej tias koj tsis muaj dab tsi, ntej no kuv muaj tag koj dev thawj thiab xwb. Koj lub zog dev kiag hnub ntawd, kom nej to taub. Es ua dab tsi xav zoo zoo tsis yog lam tau lam ua lam tau lam yuav ces yuav kiag ces nws sim zoj mus sim zoj los ib lub neej yog tsis yog ua si lawm no. Ces qhov no yog qhov pab xav kam uas yog ib tug kawm los lawm twb muab qhia rau peb na. Tu siab los tu los lawm ntag no los xav txaus lawm ntag tab sis yus ua li cas yus txaus siab ne ces chim no ces ua tsis tau li cas lawm ces thiaj muab qhia nej na. Ces kom nej xyaum thiab no no. Ces nyob li nej ob tug me nyuam ne, xub thaib no faj rau neb, yog tias neb xav sib yuav los xav zoo zoo,